disponible hein. مرحبا دكتور حمزاوي. عايشك ميرسي. سي بون نجم نتكلم. اي تفضل. يعطيكم الصحة pour l'initiative. أنا كي قالت لي دكتور سرغيني j'ai accepté tout de suite معناها je trouve que c'est très intéressant pour معناها les jeunes résidents. باش نحاول نزرب من معناها نقول برشا حاجات في شوية وقت باش نحكي بيرسونيلمون عليه اخترت الجاسترو. En fait اخترت الجاسترو من الكاتريام اني وقت ستاج في حبيب ثامر. Donc, quand on était externe, on avait une répartition toutes les semaines, badlou min secteur. Donc, on avait la consultation externe, le service et l'endoscopie. Et في الكاتريام année معناها من وقتها قلت كان باش ننجح في زيدانها باش نعمل جاسترو خاطر معناها ظهرت لي une spécialité très riche, intéressante, ما تقلقش معناها فيها الباثولوجي وفيها l'endoscopie, que ce soit l'endoscopie diagnostique ou thérapeutique. Donc, les nouveaux résidents, ça va être 5 ans à la place de 4 ans. وكما قلت لكم معناها l'avantage بتاعها c'est la richesse. هنا في تونس généralement on fait de la gastro générale. معناها on touche un peu à tout. Les pathologies, les maladies du tube, معناها les maladies inflammatoires chroniques de l'intestin, la pancréato, l'oncologie. في فرنسا أكثر ماشيين معناها vers les sous-spécialités. Bon, avantage ou inconvénient d'être un gastro-généraliste, mais في secteur privé, peut-être c'est avantageux. الكوتي الباهي اللي عجبني انا في الجاسترو اللي ما يظهر لي par rapport à d'autres spécialités ما تقلقش, c'est le côté endoscopie, qu'elle soit diagnostique mais surtout thérapeutique. كي تشوف لي سيرفيس انا بيرسونيلمون في الجمعه كامله عندي نهار كونسلتاسيون, نهار سي بي ار او, نهار فيبرو, نهار كولو, ونهار اك دوندوسكوبي انترفونسيونيل. معناها ما تقلقش. الانكونفينيون صغير في تونس على البارتي معناها انترفونسيونيل بارابور للبرا. ان شاء الله تو فما السوسيتي دو جاسترو قاعده تعمل في دي زيفور, تعمل في دي ستاج, دي جورني دو فورماسيون pour développer le côté interventionnel, mais باقي فما l'opportunité باش عبد يخرج لبرا pour compléter la formation ولا معناها une spécialisation في l'endoscopie interventionnelle. Donc في الthérapeutique c'est très riche, فما tout ce qui est ça va des gestes معناها plus ou moins simples, les polypectomies, les dilatations. Par exemple معناها une ligature élastique de varices œsophagiennes peut sauver une vie. Ça te dit un cirrhotique qui saigne, يعمل une hémorragie cataclysmique, تعمل une lévo en urgence, نتمنى على المريض. فما لا سي بي ار, فما tout ce qui est écho-endoscopie, فما même معناها une sorte de chirurgie endoscopique في la calasie, le poème, l'équivalent تاع الميوتومie de LR. فما les dissections sous muqueuse pour des cancers à un stade précoce. Bref, معناها c'est très riche. L'avantage c'est معناها depuis quelques années côté simulation البك سمعتكم تحكيوا على السيمولاسيون. دكتور لومي, professeur لومي حبيب ثامر, donc elle a introduit simulation وانا معناها je compare les résidents il y a disons 10 سنين التالي و ces dernières années. باهي على c'est très avantageux. Donc tout au long de la formation عندهم des simulations على الفيبرو والكولو. ومثال les résidents اللي معايا توا premier semestre قريب يكملوا, ils sont autonomes معناها الفيبرو يعملوها l'équivalent تاع قبل résident troisième année. و personnellement كي كنت résident الحمد لله عملت معنا des stages assez formateurs en endoscopie. وقت نذكر ميزاني ومي بروفيسور يقولوا لي هاك بالكدا تو تعمل كيفاش تعمل معناها فيبرو بروميير اني ولا كولو دوزيام اني, واحنا كنا اسيستان وما نعملوش معناها الاندوسكوبي هكا. دونك كان كي تعلمت بكري حتى توا بعدها من البروميير اني لي ريزيدون نحاول نعطيهم ونعلمهم, خاطر كيما الولاد الصغير معناها كي يتعلموا حاجه اي حاجه تو لي دومين كو سوا سبور ميوزيك اتسيتيرا, خير من معناها قد لي ريفلكس والكل قد ما عبد صغير قد ما احسن. وكاو دونك ما نعرفش ناقص قلت كل شيء. على لي ستاج زاد البرا موجودين, معناها هنا عندي دي ريزيدون توا دي شيف دو كلينيك تعداو معايا في نابل, وتوا دي شيف دو كلينيك في فرنسا.
Euh, donc, c'est une spécialité باهية riche ما تقلقش ومعناها نشجع عليها. Les cours collège, docteur Lenny. Le collège, femme des cours de collège. معناها شنو la question exactement? معناتها هي فما دي كور أي كوليج فما وشنو bien sûr أي تاعهم وكا. فما un أي. cycle معناها de cours de collège كل مرة un service يتلعب cours معناها فما un planning معناها un cycle bien planifié باهي Il y a منظم. une dynamique معناتها qui sont Et c'est bien ça, encadrés sur le plan bien sûr, théorique. exactement. Il faut les cours معناها on parcourt toute la pathologie. Enfin, maintenant, مع الفاكولté, les cours, donc, comme le troisième cycle, Z, avec Mhm. les autres spécialités. Sinon, Z, la Les question de CEC, les les CEC, CECL, voilà. les femmes, que ce soit FITOUNS, FISUS, donc des CEC, t'as les Miki, les CEC des PATO, femmes, معناها plusieurs, femmes, معناها par faculté, femmes au moins 2 à 3 CEC. Les différents terrains de stage, est-ce que, à part les hôpitaux Donc, universitaires, des grandes donc, villes, je sais pas donc exactement. انا توا معناها الريبروش نعمله par rapport les stages اللي malheureusement معناها هو الريزيدون كي يجي من البروميير اني يبداو يلوجوا في الستاج اللي يعلموا الاندوسكوبي دونك يسالوا قبل صحابهم الكل بلوز او موان فما ان ديزيكيليبر معناها كي نقارنوا لي سيرفيس فهمت فما دي سيرفيس اللي لي ريزيدون كي تعداو يبروفيت با اسي دونك ان شاء الله احنا معناها لي جاسترو افيك معناها لا كولابوراسيون تاع السوسيتي نحاولوا معناها بور كومبونسي باش تكون لا فورماسيون اسي كومبليت فهمت كي تعدى معناها ان ريزيدون que ce soit sur le plan théorique ou la prise en charge des malades il avance خاطر كيما عبد يقول كيما كيسوق كهرباء الكل فهمت معناها il faut pas qu'il perde la main فهمت من البروميير اني لازم il entretient avec l'endoscopie والكل وقد ما يخدم قد ما بعد معناها خاطر باش نبدا يبداو بالاندوسكوبي ديagnostic وبعد thérapeutique معناها كي تري انتريسانت معناها باش يواصل فهمت. Il y a des sous-spécialités في الجاسترو. فما دي سو سبيسياليتي كيما قلت لك البرا سورتو فما اي بيان سور دونك فما لي باتو البرا معناها تلقى دي زيباتولوج ما يعملوا كان لي باتو ما لا يعملوا لا اندوسكوبي لا حتى شيء فما دي ميكولوج كان لي ميكي بونكرياتو مي كيما قلت لك في تونس جينيرالمون فما في تونس دي سيرفيس كي سون سبيسياليزي مثل جاسترو ميكي اكثر فما دي سيرفيس اكثر ايباتو مي جينيرالمون احنا في تونس on est des gastro entre guillemets généralistes on touche un peu à tout كيف فما دي سيرفيس يعملوا اكثر انترفنسيونيل d'accord. Je D'accord. pense qu'on a fait le tour, docteur Hamzaoui. وش قولك دكتور محجوب؟ Ouais. Oui, a priori, efficace. Donc, voilà, le fil Ouais. conducteur. عطيتهم les questions, en fait, اللي هما ديما يسألوهمنا. Ouais. On a Ouais. senti surtout une expérience personnelle. Il a un petit peu parlé de son vécu, ce qu'il a eu comme stage. Ouais. C'était, voilà, c'est la sensation qu'il faut transmettre aux jeunes. C'est le plus important. يعطيك الصحة. يعيشك ميرسي ونعمل شويه في البرومو السيرفيس نتاعنا انا بيرسونيلمون تعديت جاسترو في ريزيدون وبعد كي تعديت اسيستون ايتي بو نومبرو انا ودكتور عزوز شيف سيرفيس ودكتور سيري وقتها اون ايتي 3 و بون سيتي تعب برشا مي معناها en 2 3 ans j'ai avancé اكثر من peut-être من d'autres services كان قعدت في تونس ولا حاجه Ça se donc paye le travail. ouais, في الآخر. ouais, c'est ça Effectivement, plus on pratique, plus on va être performant. exactement ouais. Oui. دونك ان شاء الله معناها ان شاء الله احنا لي جاسترو سورتو اوسبيتاليي معناها اون ديفلوب اكثر سبيساليتي دون لو سونس نعملوا اكثر انترفونسيونيل والكل ان شاء الله. Inch'Allah, oui. يعطيك الصحة, Dr Hamzaoui. Merci pour votre Merci. intervention. Inch'Allah, vous avez un petit peu aidé plus d'un à choisir mieux ان lors شاء du الله prochain choix. كان Inch'Allah. عندهم دي كيستيون ولا كل مرحبا.
Oui, bien Voilà. sûr, ils pourront toujours poser leurs questions, il n'y a pas de problème. On est encore là pour au moins 1 heure de temps, 1h30, donc ils pourront toujours poser sur le fil les questions. Donc, D'accord. sans tarder, merci beaucoup, Dr Hamzaoui. Je vais céder la parole à Dr Belakhal.